Quella volta in cui ci imbattemmo in un cinghiale Oh ma c'è un cinghiale? Oh fra non fare scherzi Io scendo ci faccio un ragù coi fiocchi con te Oh pumba! Ma tuo Lollo ce l'ha ancora il fuccile? Eh? Adesso gli diamo un po' più la testa più dura Dov'è? Grosso, sta mangiando Questa volta ti mangi con calma E io ripasso dopo No zio ti sta toccando la moto Andrì Ora mi arrabbio Fai un verso Sì Andre Minchia Star Wars Che minchia guarda Eh già però Che cazzo Un gioco di sguardi Ci potremmo dare appoglio Devo vendere la moto domani Se si fa un graffio per il colpo di un cinghiale di me Non giuro che li faccio spingere Bene Ora puoi farti ancora un po' i cazzo tuoi E vai a fare